Halleluiah. Hun pha hong pia i Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam mahmah hang. Tuni-in ah ei teng Topa'n hong kaituah in ah a biakinn siangtho sung hong tunpih laitakin ah i lungngaih khop dingin ah Topa kammal mun nih hong teel ing. Piancil a lian 2 a neu 15-na. Piancil a lian 2 a neu 15-na. Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi. Kawl Lai Siangtho ah, ထိုအခါ ထာဝရအရှင်ဘုရားသခင်သည် လူကိုယူ၍ ဧဒင်ဥယျာဉ်ကို ပြုစုစောင့်နေစေခြင်းငှာ ထားတော်မူ၏။ Piancil a lian 2 a neu 13. Tua ciangin Topa Pasian in mipa amah guak a om ding hoih lo hi. Ama ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin ah Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ing. Tuni a diakin a masa penin ah i biak Pasian tungah ka lungdam. Tua ciangin ah a nihna ah i siamahnu tung mahmah nakpi takin ah ka lungdam. In amah bel i theihsa mah bangin ah i tengah BM meeting ah Sangling biakinn ah om laitak uh hi-in ah, hih vai tawh kisai in aman lah ding ciangin ah numei hun ah kei hun ngah ing in, bang bai zongin ah nang hong sang phot in ci-in ah hong gen ciangin ah kei zong na na nial lo-in ah lungdam takin ah na na sang ing in, siamah thu ngetsak in maw, tua hi leh ci-in ah hun tomno sungah hih bang dan tengin ah ko a na kidawng hi ung. In ah tua ciangin ah tuni numei makaihna hun ahih manin ah numei lam pan panmun le-in khempeuhte tungah zong nakpi takin ah ka lungdam. Hong kikhawm mimal kim zong Topa in ah a thakin ah na lunggulhna uh sangah kicing zaw thupha tawh hong ciah kiksak hen ci i lunggulhna hi. Mimal kim tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni pen Zo minam ni i phawkna ci dih a, i Zomi hihna tawh Topa pahtawi kawmin ah i Zo nik Zo puante zong kisilh in ah etlawm mahmah thei hi hang. Lungdam huai sa ing. Tuni-in ah hih i Zomi hong piangsak i Pasian hoih mahmah in ah, i Pasian in ah hih Zomite i pian nadingin ah zong ei i pu i pate mah, i nu i pate mah na na piangsak masa zel ahih manin, tuni-in ah tua i piankhiatna a bulpi i nu le pa ahi zongin ah i innkuan tawh kisai in ah khatvei tha la khawm leng cih lunggulhna hi. In ah tun hong tung ding kum 2026, June kha 28 ni pen Cimnuai a dingin ah kum 50 cin Golden Jubilee a maingat ta hi hang. Topa in hong tonpih in ah kum 29 pen hong pai ding June kha sungin ah hong cing ziau ding hi in ah, hih Jubilee pi hong tun nadingin ah pen kum 1 le kha 3, a kha in ah kha 15 bang hi in ah, a kal in ah kal 60 le kal 6 bang om lai in ah, a ni in tuat leng ni 400 le ni 57 bang i Jubilee cin nadingin ah nite tua bangin ah om hi. In ah bang hangin e bang dan teng gen deuhdeuh ka hiam cih ciangin ah, tu laitakin ah i Jubilee maingat in ah vai tampi tak, vai lian tampi tak hawm in ah tampi tak zong mang pansak khin ta hi. I theihsa mah bangin ah Mungcu hoihtakin ah kipan thei in ah hong pai ding Nipi ni ciang bangin ah buai piakna om thei ta ding. Tua ciangin ah CB ci-in ah Cimnuai ban zong kipankhia thei in ah mi tampi takin ah phattuam lawh khin, lawhpih khin hi hang. Tua ciangin ah building pi khat neih nopnate hi zongin ah, tua ciangin ah magazine laibu khat peuhmah tawh mualsuang khat i neih nading ci mual magazine committee te zong nakpi takin na sem in ah article te zong tampi tak hong tung khin ta hi. Tua ciangin ah hih tangah mualsuang bawl ding cihte hi zongin tampi tak vai kihawm in ah, tua sungah zong EMM panin ah hih Jubilee hong tun ciangin ah mi kum 50 cin ahih manin ah mi 50 peuhmah a tawm pen Topa khephungah i tutpih nadingin ah ci lunggulhna tawh thungetna kinei in ah ma kipang. Tua bek tham loin ah innkuan kim in ah hih Jubilee a cin ma in ah gupna thu a za kimsa i hih ding cih lunggulhna tawh yakuat lei ah phak in ah ahi zong hih tangah a diakin cinglo tak lopi mah Tek Lungguai nungah Pa Hau ahi zong, kei mahmah ahi zongin ah hih tangah Nu Hau ahi zongin home missionary ci-in ah yakuat lamah pai in ah kiholimna khong zong nei hi ung. Tuate sungah, mate, hih i maingat sungah pen thupi lianpi i septe sungah kei mahmah i ka tuahkhak le keimah ka gelkhakna ahi hih home mission ci-in ah inn vak in ah kiholimna sungah ka tuahkhak thu tampi takte sung panin ah tuni ka sermon ding Topa in ah hong piak ahih manin ah note mai-ah tuni hih Lai Siangtho mun mah zong siksan in ah kikum khawm ding a om ding hi ing. Tua bangin ah vak thei in ah ka vak ka ciahnate uh ah kiholimhpih in ah, tua tengah a tamzaw pen innkuan kuan in ah, innkuan bup in ah a suakta nai lo tampi tak i om lam kimu thei hi. Nu le pa suakta hi ta se mah leh tate khamuanna zong nei kim thei napi in, i nuntakna ah kician takin ah siangtho nuntaknate ahi zongin ah, Pasian thu sungah lawpna ahi zongin ah, tapidaw nuntakna tawh a kalsuan zo nai lo cih dan vive in ah kiholimna sungah thunget ding kipulaknate ah tampi tak za thei hi hang. Tua manin ah tuni in ah i lungngaih kei dingin ah, ken tuni in ah i thulu ding bang pen bang deih ka hiam cih leh, innkuan Jubilee. Hong tung ding Jubilee i muak dingah ko innkuan in sial khat, bawng khat, vok khat teitei kha kihel kei uh leh, ko innkuan in ah antang ip khat, sathau bung khat, ko innkuan ah cikhum tawi khat bek ahi zong kha kihel zawh kei uh leh ci-in ah tua kipan in ah zong sum a kholkhol zong om khin dingin ah lamen ing. Kha khat in ah 10,000 bek khol leng zong tua hunte tua zah cing ding ci-in ah, tua i pawi pia dingin ah lunggulhna lianpi tawh nakpi takin na kisem in ah sum le paite zong kikhol in ah ngimna gialna sangpi tak zong kinei hi. Nakpi takin ah thupi hi. Ahi hangin ah tuni in ah tua pawipi, i CCF i Jubilee pi hong tun ma in ah, nang innkuan sungah Jubilee na kham masa khol ding hiam? Nang innkuan sungah Jubilee na kham photphot ding a kisam kha diam ci-in ah a kikum nuam hi hang. Bang hiam cih leh innkuan pen thupi mahmah in ah, Pasian in zong innkuan thupi sak mahmah. Tua manin ah Adam le Eva leitung mate mihing hong piang masa nih bang pen kiteng thei pah dingin ah, naungek pan in ah hong pan, a bang ci hong piangsak loin, a golsa in ah hong piangsak in ah, innkuan khat in om pah un la, no tawh kei omkhawm le ut ing ci-in ah innkuan pen na thupi sak mahmah hi. I sim Lai Siangtho omna bang om hiam cih leh, den in ah Topa Pasian in ci maw, hih mipa lai in ah Eden huan a kem ding, Eden huan a van dingin ah, Kawl lai ah pen hoih ka sak mahmah a, Eden uyen ko pilsu sauh ni se ciang a tha rawm bung i ce ve. I Lai Siangtho sungah bel Eden huan kho dingin, kho min a kem ding na ci-in ah, kei bel ka bat tantan, ka ette khalkha lai khawng ah zong kho mah na ci ahi ve. Ahi hang hih thu i ngaihsut teh hih laitakin mawhna om nai lo ahih manin ah, bangmah nasep a kul nai lo. Eden huan sungah mang hithiat a Pasian tawh kiholim ding bek a Pasian hong vaihawmsak ahih manin ah, Kawl Lai Siangtho sungah Eden uyen ko pilsu sauh ni se ciang a, mate a kisam bangteng van lel ding khawh tangtang a kul lo. Tua a van dingin ah hih mipa muang mahmah ahih manin ah Topa in ah hih Eden huan sungah koih hi cih pen kimu thei hi. Tua manin tuni in ah i Eden huan tek a cing, Eden huan tek a van ding, Eden huan tek a kem ding pen tuni in ah innkuan sungah i pate zong i hi kha tam maw ci-in ah a thakin ah hong phawksak hi. In nupa, mate, den i gen mah bangin ah hih ei Evangeli ci-in ah Kawlte lakah zong vak hi ung. Ka vakna uh ah, ei lakah bel om lian kei in ah, innkuan nih le thum bangah bang om hiam cih leh, a pasal pen thu um lo hi in ah, ahi hang piangthak khin in zong tui kiphum khin. Ahi hang a zi tawh bang ci diam, themkhat kitheihkhialhna khawng om ahi tam maw? Cih dan teng tawh na na omkhawm lo in ah, a zin khat vei na na zol thei in ah, inn hong ciah kal khawng in ah, phone set in ah, hong awh un, thu ngetpih pak un cih khawng zong va pai ciangin ah, bang ci dia, innkuan sung i ki-itna pen Satan in a na guk zelna, a thupi het lo kitheihkhialhna, kitheihsiam lohna khong panin ah na na gu zel cih pen innkuan tampi tak, nupa mun khat bangah pen a zi zong a pasal zong a thu um sa mah hi. Ahi hang a pasal pen na na om lo e. Tua leh zingkhawng kong kihote om mah hi ven, ko pai hi hai cih leh, amah mun dangah, gamlakah giak ta, zong ciah nawn kenteh ci-in ah, bang hang bang ci dan nei uh hiam ci-in, amah pen zu khawng ne thei in ah, tuate kei pen hih bang dan a thu um lo, thu um kineihte khawng tawh a om dia Pasian hong phal lo ahih ciangin a paikhiat hoih zaw lel hi, cih bang dan a a zi in hong pulak teh, kei pen ka sungtawng pan a khasia mahmah e, ka laisai. Hih nupa cih khong pen Topa in ah a kikhen ding deih lo maw? A bang hangin ah hih bang dan Satan zetna tawh ei om hi mawk hi hiam ci-in ah, tua Kawlte lakah zong tua bang dan in ah na kalsuan ka hih manin ah ka lungsim tawngah tua pen hih i Jubilee i maingat sungah dungdung dangdang sa dingin ah, mate nopsa mahmah ding, vok tawh ak tawh, mate sial tawh bawng tawh go kei. Hih i innkuan sung khatah khat le khat kitheihkhialhna zong kitelsiam lohna tawh pawi sungah lungkim takin i kihel khak loh ding. Tua pen nakpi takin ah lunghimawhna lianpi om hi. In ah mi, bangci dei ah hih thugen siamten bang gen hiam cih leh, Married i cih teh kitenna pen a kibang lona a kigawm hi ci. A kibang lona cih teh a kibang lo mi nih a kigawm. Adam ngiat pen Pasian in leivui pana a bawl hi inah, Eva leuleu pen a guh pana a lakhiat hi in, a pianziau zong a kibang lo. Lei pana bawlpa le a guh pana a kibawl tegel pen gawm hi phot zen ahi ve. Tua pen married hi inah, tunin nupate zong ei a kisai vet lo, a bangmah i khua zong a kibang lo, mate i beh zong a kibang lo, i nam zong kibang lo. Ahi hang itna inah mate ong gawm. Itna i cih i Pasian in ong gawm ciang inah, hih Adam le Eva zong Pasian in a na gawm, itna in a na gawm man inah nupa a na suak uh hi. Hih itna om lingleng ahih man inah tua itna hanga nupa a na suakte pen, tunin tua itna ahi Pasian om nawn kei le pen a nak buaihuai mahmah hi ta hi. Tua ciang inah tunin ah hih itna i cih ciang inah zong khat veivei ngaihsun leng, i ki-it kingaih laitak nungak tangval ngei dih ve hang. I tengah zong nungak tangval tampi om. I nungak tangval lai kingaihte pen bang kici hiam cih leh image, pongyeih mate, a lim bek hi lel. Bang ci dih, ama deihna zui, zuih theih, zuih mua zui lele, man tua cih ve cih leh tua cih, tua ci kei uh cih leh zong kei kizui thei, zong ngek bawl kei, a lu laih gawp, a deihdeih leisak cih bang dan khawng pen i kingaih laitak a bel tua dante kingah e. Tua dan i gente kei bang tua bang na ngah kha hiang kici leh lah, lesong cih khawng, kingek bawl cih khawng a ngah kha lo hi nong kai bek ka nungak lai. Khatvei bang ka inn uh ah thuanpipa pen Sani ni khat hi inah inn mai-ah pai in, tua leh kei bel inn sung khawng pan gal muh pian e. Cia hong bang tam mawk a cin, hong pai takpi inah kel kong hong lut ta. Hih bel inn sung hong lut dih teh ci, khan khawng zong hah pian kei kha ta min, kei zong kimaitaisak in ka ngak leh hong lut thei peuhmah lo. A tua leh ko pai ei tam maw ci kei leh ka phaitam ah ka u Man, ka u Man pen, i thei diam, Gin Khan Pau zi maw, ka u Zen Khan Man, Manpi, tua nong nusia khin inah. Ka u Man pen kei amau inn ah om kai ve, kei tan 9 tan 10 amau inn ah kah, tua pana nasep ngah hi inah. Tua tengah ka u Man inah inn nungah phaitam ah vokbuk a lam lua, ka vok uh tai zel ahih cianga a singpek khawng a hih theih banga va khen, na va khen kheukheu ei tam maw. A tua kiangah va pai in tua va khetpih kei dihdih e. Khen inah tua ciah a nih bang uh a ciam lih khawng gen in nui kei uh e. Ka laisa hih pa pen kei hong ngai hi a, ka u ngai hi zazen. Ka u a ngai zaw pian ei tam maw ci nuam phial e, ei lah a sung pana nga. Cih dan teng hi inah, a hiang a tua pen kei ka lungsim tawng khat ah ka lungkim mahmah dihdih e. Bang ci a kei hong ngaihna pen ka u tung nangawn a lak mate, ka u lungkim mahmah leh kei a ding pen bang ci a sinpi mahmah e. Ka u lungkim pha kei leh lem lo dih e cia maw. Inah Kawlte inah meng mah a cih dana, a meng pen mah hong mahsak e man. Pasalte zong na theih dih uh maw, meng mah a ding na hi ve uh a. Na pahtak khat uh om pian leh a mengte en dingin a meng a nu maw pa maw ci ding mah leu cin, mate mahsah leu cin hong lem mahmah ding. Cihnopna ah tua bel cawnya hi pakin cin. Lesong khawng ngah ngei khol lo e maw mite dana cih dan hi. Inah gennopna tua image ahi pongyeih tawh ei a kingai hi ve maw. Ahi a kiten taktakte a taktak tawh kiteng hi zen hi ve. I kiten ciang a taktakte hong kilang ta maw. A pholh bang ci dih a kingaih lai a lungduai i sak leh a lungtom mahmah khat na hi kei e. I kingaih laitak khawng a hong namtui viauviau khat pen i kiten khit teh a kam khawng nguih lialua kei cih dan. Koi ci dih a tua dan khat hi inah. Tua hi cianga tuninah hih nupate mate ki-itna taktak tawh ahih kei leh a taktak tawh i kiten cianga pen hong lem lo thei e. Tua pen i kitheihsiam mahmah ding kisam. Tua inah tua munah zong bang om lai hiam cih leh tuninah i dinmun a taktak i tun cianginah i tavuan tek pen i let pah lian ding kisam. Mate tua inn sung ahi khat, inn thong khat i ti sauh cianga pasal inah pa tavuan mah nong let pah ding. Numei zong nu tavuan mah nong let pah ding. Tua pen koi tengah zong ding, bang laibu ah en ding, pasalte koi cih ding cih kisam lo. Dena i sim Lai Siangtho mun nih pen tua innkuan a ding a kisam pen Eden huan a kem ding le a van dinga nang pasal hong koih. Tua a sempa a huh dinga nang numei keimah hong koih hi inah. Tua i dinmunte tel loh teh kibuai thei e. Mate pasal pen lutang dinga hong koih ngiat ahi ve. Lutang i cihte boss cih dana, a lohsian dana mate, thuneipi pen ding dana, zum sungah gol pen dan khata mate hong om gega ding hi nunah. Leader mate makai khata hong om ding ahi ve. Innkuan makai, inn pai uh zite tate hi lama pai ni ei, hi ci dih ni ei, hong ci liailiai ding, hong makaih ding. Piahtana khat om le zong hong phul masa pen ding. Aman phu dingin tua cianga ei tengin a kisam banga huh panpih dingin tua innkuan a suakta liailiai ding cih pen pa dinmun ahih lam khat veivei kithei lo kha zel hi. Tua ciang numei pen bang a huh ding ci mawk ahih cianga khat veivei i pasalte pen en, ei a ngawng hi lel ve hang cih khawng tawh ci thei. Ahi a ngawng pen khat veivei ei lui tungah ngawng kipthuah ngei khol lo ahi ve maw? Tua ciang lutung khawngah ngawng i om khak teh innkuan sung buai thei mahmah e. Tua ciangah tuninah hih innkuan Jubilee i muak masak limlim kei leh i Cimnuai Jubilee i muakna pen man hong nei lo ding. Siampi Laibu 25na, a neu 1 paninah 50 kim khawng om in cin. Tua sung i simteh Jubilee a khiatna na gelhsuk ahi ve. Na gelhsuk ngeingai kinah tua tengah a huampi inah bang kimu thei hiam cihleh Jubilee i cih pen khat le khat kilem nadinginah pengkul na tum ding uh hi ci ve. Jubilee pawi ni inah kilemna pengkul na tum un ci. I kilem mahmah ni ding, kilemsa a mual i suah liailiai ni ahi ding kisam. Tua cianginah bang na ci lai hiam cihleh hih Jubilee ni pen Israel mi silate a suahtakna uh hi ci. Inah sila a i omna, i inn sungah zong innkuan khat hi napi in khat veivei a sila cih khawngah i lungsim tawng khatah kei sila, sila cih cianginah na kisawlsawl cihte zong hi tuan lo. Sila cih pen suakta lo mate. Bangci amah ut ut a gamta thei lo, amah ut a om thei lo. Sila bangah a om innkuan, innkuanpih khawng i nei kha hiam? Tua ciangah kha thu a gen lehang a suakta nai lo, mate a piangthak nai lo, mawhna Egypt gamah a om lai, a suakta khia nai lo te i om khak leh tua Jubilee pen Israel mi silate suahtak kum hi ci ve. Tua ciangah bang ci lai hiam cihleh na pu na pate uh mate a neihsa na zuaksate nangawn uh na ngah kik kum uh hi ding hi ci Jubilee pen. Tua ciangah en i pu i pa khangah i ngahsa thupha tampi tak om, i pu pate zong cihtakna thumanna na na nei uh. Tuate mah i pu pate i gam hoih pente zong a ngah zo mite hi ve maw a diakah. Min bangci Zogam pai lehang van mang lo hi cih khawng e. Mate mundang ahi leh khedap a pualam a suah leng mang pah. Tun pen cycle a puai koi hang mang lo bang cih khawngah ei Zogam Zomite i yuta muh mate i thuman cihtaknate i pu i pa kiang pana i ngahsa hi ve. Ahi hang tuate pen tun kong kalh kei leu cin ka laisai na khedap peuh sungah tum vo cih khawng mate. Ei le ei sung mah a zong thumanna om nawn lo ve. Cihtakna om nawn lo. Tua pen bang i pu i pa khang pana i ngah thupha i mansuahsate hi ve. Ahi hang Jubilee pawi ciangin ah ci tua khempeuh na ngah kik ding uh hi ci. Tua ciang ei pen tua thuman cihtakna i zong i pu i pa khanga i ngahsa thuphate i ngah kik kum ahi ngiat nadinginah tuninah innkuan Jubilee tek paninah i kipuahphat mahmah ding. I pu i pa i thuphate i mansuahsa i zuakkhakte mate. Jacob inah, sorry, Esau inah a sanggampa Jacob kiangah bemeh khat tawh a thupha a na zuak ziau dana i zuak zalzalte mate uliante nong piai mawk ahi cia kam khat bek cin ka dawn pak hi. Mate dinna khatah kei kihel lo kingah lo amau tawh li laih nga laih i om kei le i pute maipha mu lo cih khawnga kam khat khawng tawh na zuak zeuhzeuhte. Mate i zuakkhakte tapidaw khat in siangtho nuntakna a neisa pute mai-etna tawh i zong i lawm i gualte lungkim nadinga khaini muam khat tuibuk muam khat khawng tawh i zuak zeuh khakte pen i Jubilee te i vekpi inah i ngah kik nadinginah tuninah innkuan Jubilee paninah i kiginkholh dinginah a kizawn nuam hi hang. Tua cianginah tua huninah na leitangte uh ah na leitangte uh daisak ding, leitang pen tawlngasak un ci. Gamtangsak, leitang zang lo ding. Tua cianginah bangmah sem loin tua kum om lel un ci ve. Topan khamuang takinah kei hong muang lel dih un. Tua kum sung na tua ci om manunah bang ciam ciah kum thum sung bang na nek ding uh an kong pia lai ding ci. Sem lo. Cihnopna om hi thiatna tawh ei kipei kei in i ci le sa vai tawh i om khakna paninah khatvei peuhmah hong lungngai kik unla kei a muanhuai pa hong muang kik dih un cinah Topa inah hih i Jubilee pawi ah i om dan ding, i Jubilee pawi kham dan ding, mate Jubilee dawn dan ding tuninah Topa in hong hilh hi. A dangdang thute a hoih thute sung pan nang le kei tun innkuan tampi mate innkuan a kigawm ciangah pawlpi piang hi ve. Tua ciah i innkuan tekah tua daninah i innkuan Jubilee kham phot lehang i pawlpi Jubilee pen nakpi taka man nei inah i vekpi mah inah hih home missionary te zong vakvak a kul lo zah dong. Siamah nu pan kiteng pan gengen zong a kul nawn lo mate. I vekpi tekinah i tavuan tek lai inah i Eden huan tek vanin kem hi lehang tuninah i Jubilee nasia mahmah ding. Mate khamangthang tampi tak Topa khe phungah a tunpih i innkuan kuanah a suakta lialiai a mate, vangam malep Jubilee pawi a khamte hi ding hi hang cih pen a masa pen ah pulak nuam ing. Tua in ah vak in a cihte pate in ah tuni in ah bangci vak ding tam? I tate pen tun zing huan nitak huan ding kitatsat ding lau lua in ah nu pate bang phadiak. Guah lak dai lakah ahi zongin ah, khuasa nisa lakah tai khiukheu. Kei bel zong muinthan hi phadiuk ka hih cianga muinthan tawh genteh den kei kha thei e. A dang, lo kho nasepna ahi zongin ah sum buk zuakna tawh ahi zongin ah nasep ah sum zong paizonna tampi takte ah zong haksatna tampi tak om ding. Zum muinthan pen, ei pen a gol pen te khong hi ngei khol lo ci mai ni, a laihol zong hi lo, a niam pen hi den pian lel ih cianga ei tawh kigual teng i muhte bang om hiam cih leh, khat veivei te pute bang heh vatvat thei, lungsim tuak kei leng, zu ne sa khong zong pai zong om mai e, hang lualua kei cih khong zong om den e maw. A heh leu pen, ta hong hi vat in peuh a khut khong ong pah ziauziau om thei ve. Pu tampi tak lakah bel om lo napi in sawm a khat khong pen tuak ngei e. Tum vat in i maitang khong a tua papi khat khong tum ziau leh pen ka sia lo a, ka lai Topa hih bang bau ah pan kei a tua teng man thu ngensak zel e. Topa ka tate hih bang peuhmah ding koih ken aw a kici zel ahi ve. Tua ciang tua pate pen gim mahmah, mi simmawh zong thuak, tup khong zong thuak, ho keu kei ci teitei in va pai in, va hihsak kei in, ma caih babu su mi na cin, tum in a lai khong paihsak in ci khong ho kei hi kheukheu pong ahi ve. Ciah, inn a tun bangte tate na, pa nang ci hak si teh, i meh la lim lo, pa i antang zong a bang ci phephai khong, va ci phei to lai e. Pa i khansa dan ding mate. Ngaihsutsak kai ve. Ka cihnopna ah pate aw, nute aw, tuni i tate gilkial ding dah lua ahih manin ah, mi in hong simmawh le zong phamawhsa lo, zah dongin ah i tate mate zing huan nitak huan a kitatsat loh nadingin ah hanciam hi ve hang. Ka tate gawng thei lo mahmah, tha zong nei lo. In ah kum thak teh i pawlpi in vok go ngel ding ahih teh kum thak mah ngak ngiungau nung in ah ka tate teng kum thak ni in kham takin pia ziau ning in, tua lo nite an vak kei ning a ci pa kuamah om lo ding ve. Mi mopawi khat a paipih ngeingai din tua sa kham taka nesak din tua khit teh an vak nawn vet lo cih bang pa kuamah om lo ding. Tua man tuni in ah i tate nisim in ah leitung a dingin ah a an ding uh i lungkham mah bangin ah kha an ding bangci vak hiam? Nisim in i vak hiam? Tua pawi khat a pai vat a gilvah taka neksak tawh a man ziauziau kha an khong i vak kha hiam? Crusade camping om nak leh hente lutsak kei, zol kei in ah kal khat ni 10 va lut kei. Tua teng tawh mansak in, a nidangte ah a ngei bangah ei ngei lel, i tate kha an tawh kisai koici vak i hiam? Koici pantah hiam? Tua pen tuni in ah na Eden huan na vanna sungah nakpi takin a thupi kha ding hi. Tua ciang ah bang za ngei hiam cih leh hih bawlung siamte pen, kei bang bel bawlung uk khol lo lel ci mai ni. Ka hih ciang a min khong zong tam thei ken, Ronaldo khong cih na ua pi li hiam pi nga hiam thei lo maw. Cih khong zong tampi om ven cin. Tuate tate pen ci ve. Kum 7 kum 8 hong phak teh club khat peuh in a pa omna club te in ah khamkhol ci zen ahi ve. Hih naupangpa ko club ah hong kihel hen ci. Bang hang a pan exercise a hih ta teh a tan zui in ah a ta zong a man exercise hihpih e. A pa bawlung suih dandan a tan zong sui kei ta ahih ciangah hih pen a pa siam dan hong siam ding ci kilamen ahih ciangah naupang no ahi hang kikhamkhol hi ci. Tuni ei i tate e, kha lamah tua bangmah in ah kum 7 kum 8 a phak a kipan hih bel pawlpi upa muanhuai hi takpi in ci, hih bel pastor dingin ko a dingin a cin hong kikhamsak om liang nai lo mate. Bang hang cih leh en nisim a exercise hihpih lo. Kha lamah i tate, tua lamah ei pen Khalkha pau in ah chambau. Chambau mahmah hang. Chambau cihte ken thuanpipa kiang ka dot leh bang ci a le pa, ken bel i mawhpuak zo lo. Mate, i tate pattah nadingah i mawhpuak pen kizo het lo hi. Tua pen i Eden, i vanna, nisim in exercise hihpih ding. Zingsang thungetna, nitak thungetnate. Tua ciangin ah Lai Siangtho simpihna ci ei zongin ah i makaih kei leh i tate tuni in ah gilkial dangtak in ah pawi khat om teh khamtak a a ne ziaute hong bat khak ding uh nakpi takin lauhuai hi. Leitung a dingin ah i tate lunghimawhsak mah sangsap ding uh dah, nupite bang ko ka te naupangte cusin man ding ci ei zong ka lai tuni sang pai baih ding ci an huansak ding kei thungian hong pai man lo ding. Mate, a pumpi an ding lam lunghimawh mahmah. Tua zah khat hi i tate thausak milmel mate, zol zilzial kei hoih thei milmel mahmah. A kha uh e guai. I mit kha tawh a tawng nong i muhte a kha a na gawng kha tam, a kha a thanem lua kha tam maw? Tuni-in ah i pate, i tate tungah mate i Eden huan koici van hiam cih. Tua ciangin ah kem in ci hi ve, tua Eden huan pen kem in. Kikepna khat peuhpeuh ah pen sikan om se hi ve. Hih tengah naupang mucu bangah pen naupang kepna ci pah hi ve maw? Ka lei theng ciang ci hi ve. Nih ka lei theng than ah. Hih a theng a ciang na khat peuhpeuh kikepna khat ah pen sikan om ngiat e. Tua ciang nang na innkuan a ding bang sikan nei? Na tate tungah mate sikan. I inn pen ci hi ve, Pasian thu kipattah masakna tendan sang ahi kul. Tua sangah nang pen sia na hih pah kul. Mate, na zi, nang na nupa un ah na tate a pantah ding kisam hi. Tua tengah kei bang gen pak hi leng, ka laidal zong pon napi in ka ip sungah koih kha veng in ah. In ah zu ne sa, khaini muamsa cih khong hong pai le pen kei sang ka taten lem lo zaw e. Ka tapa Nung Mun Thawn pen tua kum, tan 6 khawng ahi dia, tan 7 koi tam maw. Hih banmai-a inn ka omna uh hi in ah, banmai-a Winthan quarter ah tua a kiphel ta lak ah maw. Ka ta ka om laitak uh hi in ah, tua tengah pen amah bang lungtho hiam aw in, laidal ka tung bawl in ah, computer than ah khua amah tu kiaukiau ahih ciangin computer a sin kawm a hong bawl in ah, hih innnuai, ka innnuai uh a lai, ka laibu sal ka hah leh hih mu dihdih e, ka lai ka lungmang leng in ah. Nung Mun Thawn gelh ahi ve hih. ဤအိမ်၌ အရက်၊ ဆေးလိပ်၊ ကွမ်းယာ၊ ခိုင်နီ၊ မူးယစ်သေစာများ မသုံးစွဲပါ ci in ah, hih hong gelh in ah. Tua ciang ahi lamah, hih inn sungah zuza, kuanza, khaini, khamtheih, guihtheihte kizang lo hi ci in ah, hih hong tawi e. A pa ta ua lung kituak taka hong suang kei uh. Ken mi a na kei e. Lenglang pai le maw ci kei. Tua pen a tu hun a ka ngaihsut kikkik teh ka lungdam ngaungau e. Ka cih teh hih inn khat i cih pen, innkuan khat pen nang kumpi sepna hi mawk lo maw? Nang thuneihna, nang okotha nasepna inn ahi ve. Tua sungah nang na ut uh sikan na ciah ding mah ahi ve. Mi inn ah na paite zong tua amau inn a sikan ciahte pen en i zuih ding hi ziau ve. Tua ciah a thu hoih lo lah hi lo. Ka laisai ci tua laitak khawng kei ka maizum pian hong hawhte khawng khaini muam bang om leh ken ahi bang kimusak lo. Cih dan a om in, ahi a amau hih khawng na en giaugiau in ah e. Cih dan e. In hih pen ka tapa Nung Mun Thawn in ah, a pa tawh kikum a hong suang kei uh. Zolai in ah, Tuithang pan maw le thungen hong paite bang in ah, a muh ciang a, ka laisai ko zong hihte khat meitu hong kusak un la, hong puasak vua cin. Meitu bang kusak in amau bang pia kei e. Ka cih tua bang a na deih zong na om napi in. Tua pen nang na inn pen, na kumpi sepna inn. Mate nang okotha sepna inn hi mawk ahih ciang, na ut uh na suan ding. Bang hang cih leh ka tate in ah, hih pen tendan sang hi in ah, hih inn sungah zu ne sa ne leh khaini muam sang pai leh ahi thei mah ding hi ci in ah, ei tu le ta khang dongah zong, aw hihte zat phamawh kei hi cih hong zang, hong zongsang kha ding lau ahih manin ah, hih bang dan a na hih. Tua manin ah tuni na kepna ah, na innkuante na kep ciangin ah, sikan, Pasian thu sungah, bang hun in ah, mate, Lai Siangtho sim lo in ah breakfast ne lo ding cihte khawng ahi zongin ah, i cih ngam ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. In ah hih sakah, Dr. Ba Maung te inn, Dr. Ba Maung Wunzi sep lai-a a omna maw, tua pen ama om ma ko innkuan om kha in ah kum 12 bang ki-om hi in ah. Tua tengah pen zingsang nai 7 ahih nak leh innkuan thunget nei. Tua ma pen a mai uh phiat samsam in ah kithawisa na tu. Tua ciang ken an huan in ah ka man lian ciangah sagih tate inn limah kituah ka hi ve ua. Tua thu ngen in ah Lai Siangtho sim ding khawng tavuan ka piak teng hih khit uh teh, tuate an ne in ah, an khamtak an ne khit uh teh ken a thamim bu duh bawlsa. Tua teng tawi in a pai uh ka tate teng. Tua pen zongsang den uh Pasian hehpihna tawh. Zongsang uh ahih ciangah kei ka bang ka man lah le zong nai 7 a cin nak leh na tu linlen uh e. Cih pen tu hun teh bang gah ngah ka hiam cih leh ka tute dong nangawn ah tua thupha a om. In kapsian khat lian bangin ah, pi, thu ngetsak ning maw, Messenger khawng tawh kiho leng, thu ngetsak ning maw, na khawl hong ci sai kei in, aw le cin mitsi pong leng, thu ngen kei in ah, Topa, pipi le pupu a ci na damsak in, sum le pai tampi na pia in, kei zong mawtaw hong leisak ding uh ahih manin kei heh lo ding hing ci zuzen. A thunget, mawtaw hong leisak ding uh ahih teh kei heh lo ding hing cih khawng e. Aw, hih thunget ngamna khawng, innkuan thu ngen le zong ken makaih ning ci mawk ahi ve, kapsian khat lian tun kum 5 cing, January kha 31 ni. Cih danin ah ka Mangmuan Kim zong tua dan mah, kimu peuh leng vantung a om ci kei in ah, a pi lo pipi a mah hong ci kei in ah, Messenger sung pan a, An a nek ding nak uh leh a unaute uh ankuang a mai-ah om nak leh ကိုယ်တော်ချပေးအစာကျွေး ကျေးဇူးကြီးလက်အော်ဖ ကာယဗလဖြစ်စေပါ ယေရှုနာမဖြင့် စားသုံးပါ၏။ Tua pen a lot ngah uh ei ve. Lot ngah lian. Na mitsi kawmkawm sa an zong en kawm ကိုယ်တော်ချပေးအစာကျွေး ci kei uh na. Tua pen ka lungsim tawngah aw tua thupha hi ci. Cihnopna ah tua dan sikan zongsat zah dong ding sikan i neihna in ah i huang, i bang ci, i kana mate, i kepna hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Tua ciang ah zite mate, dan a ka gente ah pen, a tua pen a thumna hi in cin. Zite thupitna le zite pen bang ding hong kikoih hiam cih leh a huh ding ci ei ve maw. A huh ding hi in ah, a hiang Eden huan sungah Eva in bang kua na huh hiam cih leh Adam na huh lo in ah Satan huh kha e. Mate, Satan a huh khakte a nuam mahmah mun panin ah, bang ci dia, hamsiatna mun ah a kiatung hi. Nupa, ei nute pen nakpi takin thupi hi hang. I pasal, mate, kha lamah leitung thu le la lamah hawmthawh kei a phunphun ding na hi zaw lo in ah, ama hihna ah pen ama hong kipat theih kei le zong en pan ding e. Kikhop khawng zong, ko bang thungen, nitak thungen peuh le thungen pulak pen kei bakin pulak, pa nang zong pulak zel di ve ci. Lungdam koh ding hi lel lo maw, ci den kei e. Lungdam koh ding mah hi napi in zing ciang bang hih ding hiam, tua hih ding cih khawng zong gen ve ci. A hiang en ama dan thei i ciangah, tua pen ken pulak ning ei, ke pulak in ah cih bang dan ah i huh i panpih toh ding mate. In ah khat veivei dan a gen mah bang ah ngawng khing cin ah ngawng kim lai pen lui tung khawng i kibawbulh toh teh tua pen kinungta nawn lo hi mai ding mate, innkuan le pat nawn lo ding. Tua manin ah Eva bangin ah Adam i huh ding kim lai, Satan mate, leitung ci le sa deihna khawng i huh khak ahih leh tuni in ah innkuan sungah ong lem het lo ding, i Jubilee pawipi pen ong nasia het lo kha ding hi cih tua a kigen nuam hi hang. Tua manin ah tuni in ah a tawpna lamah ka pai nop pah bang hiam cih leh Paul le Silas pen thonginnpi sung panin ah ong suahtak uh teh lamdang lua mate, kongkhak hong kiling gawp in ong paikhiat uh teh a thaumu-pa, thongcingpa pen lauthawng lua mahmah i ciangah ama kiang bang ci hiam cih leh Sawltak a lian 16 a neu 30na sungah, Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bang hih ding ka hiam ci ei ve. Hotkhiatna ka hih nading, ka ngah nadingin ah ken bang hih ding ci. Tua leh amau a dawnkikna bang ci hiam cih leh Pasian um in ci ei ve maw. Amaute in Topa Jesu um in, tua hi leh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi ci-in a dawng hi ci. Tuni pa pente, nu pente in ah i Pasian upna a hangin ah i tate nangawn dongah, innkuan nangawn hotkhiatna a ngah ding. Dena i gen Jubilee i, mate, a nitar ah Jubilee i a khiatna taktak pen i innkuan panah i pat ding ahi ve. I pawlpi ah en pan in ah, i pawlpi ah dingah i hih pen a thupi mahmah, a man mah hi. Tua hi ciangah hih i pawlpi i cih zong pen innkuan khat mah ahi ve. Kei bang bang ci thei den kiam cih leh ka inn pen pathama eng hi. Biakinn pen dutiya eng. Ka inn a nihna ahi ve hih teng pen. Ka inn taktak a ka zat teng pen hih tengah ka zat tiselna. Mate, hih tengah khempeuh pen ka inn ah ka puak zelna. Hi in ah hih i inn sung pana tua Jubilee mai ngata i vaihawm a hoih mahmah pen ei inn tek panin ah, ei innkuan tek in ah i pat liplep a, tua a khiatna teng tel in ah kilem kum, mawh kimaisak kum, tua ciangin ah i sutsa khempeuh i pu i pate thupha teng i ngah kum ahih nading, tua ciangin i suahtak taktak kum innkuan ah khat bek hong suakta a, innkuan suakta lo cih khong pen nopci het lo ding hi. Tua manin a tawpna penpen ah bang gen nuam kiam cih leh kei tuahkhak thu khat tawh hong gen leng. Kei pen dan 10 hih tengah ong ci ni, ong in ah ka ute kiang mah om. Tua leh Pasian hehpihna tawh amau hiah Chin ပြည်နယ် ပြည်သူ့ကောင်စီ, tua ပြည်နယ်အထွေထွေအုပ်ချုပ်ရေးဦးစီးဌာန ah a sem tuak uh ahi ve, ka u Pau Gin Khan Pau, tua teh ka u Man Zen Khan Man maw, amau a sem tuak ahih ciangin Pasian hehpihna tawh nasep mun tuamtuam ah pasiau kei in zong lem lo. Tua leh hih a sui ah Chin ပြည်နယ် ပြည်သူ့ကောင်စီ ah nasep ong ong lian teh, i ute vang teng zong hi ven cin maw, ci mai ni, in ah nasep ngah thei. Nasep ka ngah lian ciangin ka ut pen, a taktak a pen tan 10 mun teh dei bang kah nuam ka hi ve. A hiang su, nu le pa om nawn lo maw, i ute bel hi lailai. Ei khasum tawh ei hih theih bangah a nungta ding hi mawk a, ci hih peuhmah dei kah nading thu om lo. Tua hi ciangin sum pen kum khat khawng khol phot zezen in ah, ka u mah in ah hong kholsak in ah, a sawm a khat hong khensak, tua lo teng na sang, na sapi sayu ding cin. Tua leh sapi sayu Mandalay ah, Mandalay တက္ကသိုလ် ah hin ko bel a baih theithei le a ol thei mah cin ah, history mate သမိုင်း la Inah kum khatna khong kah in Pasian hehpihna tawh pasal nei dihdih ci ni, sapi sau ka kah laitaka bang ci dei a, hong ngai khong om dihdih ei cianga. Inah sang, tua le sapi sau phi. Inah kum khatna phi. Tuate kum nihna ding khongte bel nau nei ta e. Nau nei inah ka tate pen pantah nuam ta ih cianga ka sang kah kum nih kum thum khong mah khawl mai. Sapi sau pen khawl phot zen inah. Tua teng tawh min kum thum kum li khawng sin pen kum sagih bang sin kai ve siavuante dana maw. Sapi sau hi lai. Nau tawh hinah, tua le naupangte thawnpi kum nga khong hong phata maw, kum li khong ai dia, in nuam bawi bel kum nih khong pai belbel thei ta, in pau zong pau thei ta uh. Tua le bang bai zong va zom kik mai ning cinah, va pai inah, va phi kik. Phi inah tua laitak ka u man, ka u pau Gin Khan Pau te pen hih pana piang uh hinah, Chauhse ah. Tua laitak mai-ah ka ukatha ai ve amah pen. Tu hunah ci lem nu ne u chu i mu. Hinah, Pasian hehpihna tawh tua dante pen zingsang a nek ding uh a lo mahang kipia a moh heng gang puak tawh, a pauh siang puak tawh, a niangtui tawh, bang a nisim a kitasat lo maw, a tuamtuam, a nam tuamtuam. Niangtui saite bangin bang ci de a se phuh ta phuh dan phial a, a hong koih phei den keu e. Cih dan an meh zong tua dan bangmah lei kul lo, ngasa maw, aksa maw, ei hih kul lo. Dim kei, tua pen nisim a kine e. A hiang ken ka nek tate ka lungsim khat nop lo kei, ka u man inah tampi ne uh ci. Duh lo maw cin, duh mah ing e cin. A hiang ka ngaihsutna pen ken hihte ne kei inah, ka inah ka tate le ka pasal a nusia hinah, alu le ankam khong na tuihuan ding uh inah, ngapik em khong tawh hi dingin tua pen ken ka nek ding pen Kawlte dan le miu ciah lo ve. Ala, ka u man in tampi ne ve. Na nong pai sunsun uh teh. En kei na, oh, ne mah ning i cin kine, lai ka tate om le, ne khawm nuam si nge ci e. Halleluiah. Ci dan a vei kei. Tua le kei pen, nitak tate, ko pen Chauhse pana, amah Chauhse hinah, Chauhse pan Mali te ka tua. Nai khat pek kipai e ve, amau tua laingka khat nei zaw lai inah, a laingka tawh pai, nitak siah zel inah. Tua le, nitak tate ko man inah, tuni na tawlngak ni wei le, ci kei pen video, tua zatlan khong, a chin zatlan cih khong uk vet lo inah, circus, ai kei le magic i cih tua, mial leh, mate, mial leh cih khong uk e. Tuate hatah ka pen uk lo kei. Bang le Modi le Mos cih khong e. Kawlka khong hi leh, nui ziahziah kei ding tua dan uk, tua pen ka u man thei ei ve. Ai cian na numang hong pai laitak khui auset tawh kithu thei e. Khui hoih hoih leisak unla, kawmsak unla, ensak ve ua ci. Hong thu kei uh, ka tuten maw, Niang San Lun te, Do Lem Kim te, amau zong neu belbel lai inah, numang hong pai laitak ci ken hong thu kei. En kei sam. A hiang ket kawma, ka lungnuam lo leuleu. Inah, ala cin, bang ngaihsun kiam ci leh, tua laitak pen Khalkha. Khalkha khuabup ah, bang ci dia, TV a nei pen tam khol lo e. In hih tengah, ia hih tengah, U Lun te mate, Wunji Chok pate omna inah, Pa Zam Thawng Do Zam te, tua pen ka men ji uh ei ve. Pa Zam Thawng Do Zam te om. Inah amau TV, black and white TV a neu khat. Mate, Toshiba dan a pum piupeu te. Tua dan a piate hi lo, tua khat nei uh ei ve. Tua pen inn pana ka tate tawh ko guahzu le daikai le ka tate puain tua en dia pai zen kai ve ua. Om bet lo TV a kici Khalkha khua sungah maw. Tua pen en inah bang kilak hiam cih leh Khin Nyunt te khualzin hong tung cih khong, a khualzinna khong, a Khin Nyunt khong pe hoih sa lua. Vanleng tung khong tuak inah kidawn in pangkong khong tawh cih khong muhnop sa lua. A kei nangawn muhnop sa, ka tate zong muhnop sa in tu in inntekte ban hong lupsan inah na ciaukte hih teng na mek vong ci zawzen. Tua zah dongah a mu nuam kai ve ua. Guah lak dai lak a pai inah kipu kei zen. Ko ka omna uh pen tun hih Pasai Nu Kimte omna inn langkhat maw. Tulaitak a Pa Thangkolh pate omna. Tua tengah kum 10 om kai ve ua, Winthan quarter sungah maw. Tua inn pana hiah, Pa Zam Thawng Do Zam te, Menji pate omna inn a pai. Tua pen phawk kha kaih cianga, a lai hih ti, hih tengah khala tawh hi ziahziah, ka ut teng khek ziahziah ding. Kei pekin khansa ding cih pen ut vet lo kei. Khansa zo vet lo kaih cianga, tua khet kawmkawma, damtaka ka innkuanpihte, ka umante theih loh kala, ka lupna khan inn tungah kahto inah, lupna sungah kual inah ka tate la phawk in kap mai inah e. Cin lum ta la ka uman hong kah inah, nang bang cia lum na, na TV en lo a na zatlan man na e maw ci. Tale, a ken khem inah, tuni mawtaw tuan huih nung luai tam ka lutang na luai inah, na lum mai ning ci e. Tua dana ken ka tate pen bang ci a, kei Kei guakin khansa kei ding, amau khansa lo ding pen khansa nuam pet lo ken ut lo. Tua in bang phawksak hiam cih leh tuni i Jubilee zong mate, en nuamsa kei ding, ei bek suakta ding, ei bek piangthak ding, vangam ah halleluiah ci nuamsa mahmah ding, i tate i tute na ciankheh ding cih pen leitungah tua sang kei zong ciankheh zaw phial ning a cih zah dong dingah hell bangah mate, pai nuam zaw phial ding cih zah dongah itna nei kai ve. Tua pen bangci veina takpi i cih tua hi ve. Tua ciah i innkuan ah e, i pasal i vei takpi mah maw, mate, i zi i vei takpi maw, i zi pa lopi inah halleluiah i cih khop khong, i cih khong nuam i sa lai na guai. Mate, nuamsa nawn lo dingin tuni inah kei ka zi mah tawh, ka ta mah tawh, ka innkuan mah tawh mualsuak lialiai inah hih Golden Jubilee pi man nei takinah, mate, lungkimuai takin midangin a muak kei zong ko innkuan in lungdam takin suakta takin muak ding pen tuni inah i kivei tek ding pen ut mahmah ing. Kei guakin khansa leng a kingah hi napi in, an nek khit bangteh banga le ko mante inah thu cin a tuamtuam om e, naingan chiat thu cin ci. En hih khawnga thangkhuai nangawn zong lei zo lo. Ka tate bangzah dong hiam cih leh bizu sungah thangkhuai themkhat ka koih pen, tua laitakah cu phone nung khat nei sam khaih ciang ua phone set inah, nu, ken bizu sungah thangkhuai ne ding kai maw, ung ci zen ei ve ka taten maw. Tua zah donga thangkhuai pum khat nek ding nangawn pen tadin a kipuhte innkuan, ko mante inah pen kikoih zihziah inah, tua naingan chiat thu cinte bang an nek khit tate a thu puai ve ho ve, ong cihte laulau cin, pum nih pum thum lai-in ne vet lo inah ka ip sungah koih inah ka ciahte ka tate puak ding ci zen hi bang aw. Ka cihnopna, mate, tuni inah hih leitung nangawnah ka tate hih zah ka vei pen vangamah kei guak ka paite a ut vet lo nu kai ve. Tua hangah zong innkuan sungah gen den, kikhopna nei in lampai kawm, zum kah kawm, sang kah kawm, a kimawl kawm nangawn a hopih kai ve. Jesu in ong itna ei pen a ithuai het lo, Pasian ong it, ei innkuan in Pasian phat kei leng kuan phat ding cih pen nisima Jubilee a na kham na hi gige. Tua manah ong tung ding kum 50 cin Jubilee, mate, ong tun ma inah i hunte tuni inah ngaihsun ni. I innkuan takpi inah Jubilee i kham zo diam? Innkuan in mualsuak lialiai inah, mate, vangam dongah hih Jubilee pawi a kham zo a tate hi ding inah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen.